Well, जोरदार तालियां हो जाए for the Goma performance of this evening, ladies and gentlemen. With that, we are all set to perform, all set to present the next performance of this evening, ladies and gentlemen. It is about the ballet performing. जी हाँ, ये वो अप्सरा है जो सात समंदर पार से आती है हम सभी के बीच अपने जलवे लेकर, और आज ये आप पहुंची है इस शाम में फिरोजाबाद में हम सब